Agparintumeng tayo. Itinaganti Ama, matiyak ti Diyos Ama manakabalin Hello. amin. Anamarsway tila Nailan sa iti krus. Ave Maria napno kati grasya ni Apo Dios tadaken ka. Sikatin na ingasatan kadagiti amin na babayi ta na ingasatan ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Ave Maria napno kati grasya ni Apo Dios tadaken ka. Sikatin na ingasatan kadagiti amin na babayi ta na ingasatan ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itakin ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria napno kati grasya ni Apo Dios tadaken ka. Sikatin na ingasatan kadagiti amin na babayi ta na ingasatan ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itakin ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi po nga na ikastamat itakin tananayin ngawan inggana. Amen. Ti umuna na gloria na misteryo, iso ti panagungar ni Jesus. Idi nakalabusen ti aldaw apa naginana, gimatang da Maria Magdalena, Salome ken Maria nga ina ni Santiago, iti bangbanglo apang sapsapuda, iti bangkay ni Jesus. Iti agsapa, iti lumgaken ti init. Iti umunangal daw ti lawas, napanday ti nakaitaniman ni Jesus. Iti dalan, kinunada iti maysa ken maysa. Siya sinunto ti kasao tayo, amang itulid iti bato ana isara iti tanem. Ngamidikitaan da iti tanem, nakita da anatuliden ti bato. Simrek da iti tanem, ket nasdaaw da, tadda nakita da ng agtutubo a lalaki, ngagtugtugaw iti makanawan, ken nakakawes ti puraw. Kinuna ti lalaki, di kay masdaaw, amok asapsapulen yo ni Jesus at ag Nazaret, anailansay ti krus. Awan ditoy, napagungaren. Kitain yo, adtoy ti diso anang ikabilanda ken kuana, agraman ni Pedro. Umununan tungam da kayo amapan ijay Galilea. Makita yun to sadyay akas kinunana kada kayo. Pampanunot, natibker ti pamati ni Maria, kadagiti balikas ken kariti anak na, ang mapapatay to, ngem mapagungar tumetlaeng, kalpasan ti talungal daw. Adda kadi panang pilosopo tayo, iti bukod tayo pamati. Piduten, ken pilyen tayo kadilaeng, dagiti magustuhan tayo, paglikodan tayo, dagiti narikot, nga isuro ti pamati. Wenno natibker tayo kadi ti pamati, ken relihiyon tayo akas pamati ni Maria. Amami nga dat sa dilangit, badaydayo tinagan mo, dumteng kumati pagariam matungpal kumatinakam mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kada kamtel daw dito iti kanen mi iti patinayan ngal daw. Pakawanem dagiti basul mi akasmet pamakawan mi. Ragiti nakabasul kada kami. Ginakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan na kamket ti dakes. Amen.
Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan ka dagiti amin na babae, tanang gasatan ti bunga ti tiyan mo, ani Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan ka dagiti amin na babae, tanang gasatan ti bunga ti tiyan mo, ani Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan ka dagiti amin na babae, tanang gasatan ti bunga ti tiyan mo, ani Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan ka dagiti amin na babae, tanang gasatan ti bunga ti tiyan mo, ani Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan ka dagiti amin na babae, tanang gasatan ti bunga ti tiyan mo, ani Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan ka dagiti amin na babae, tanang gasatan ti bunga ti tiyan mo, ani Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan ka dagiti amin na babae, tanang gasatan ti bunga ti tiyan mo, ani Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan ka dagiti amin na babae, tanang gasatan ti bunga ti tiyan mo, ani Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan ka dagiti amin na babae, tanang gasatan ti bunga ti tiyan mo, ani Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan ka dagiti amin na babae, tanang gasatan ti bunga ti tiyan mo, ani Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Ama, ti Anak, ken Espiritu Santo. Kas idi po nga na kastamat itaken tadagnuan nga wan ingana. Amen. O Jesus ko, pakawanen dagiti basbasol mi. Ispalan na kamta po sa inferno. Iturong mo amin na kararuwa sa dilangit, nang nangruna ti makasapul, Ti may kadwa na gloryaan na misteryo. Ti uli ni Jesus sa dilangit. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na. Daytoy tinaisurat. Masapul nga agsagabat, ti Kristo kinagungar ti may katlongal daw. Itinagan na, may ikasabanto dagiti amin na nasyon, manipod Jerusalem, ti mensahe may papan, ti panagbabawi, ken panakapakawan dagiti basbason. Dakayo ti makasaksi kadagitoy. Ita, ibaon ko kada kayo iti inkari ti amak. Di kayo nga rod pumanpanaw iti syudad, aging gana iti maawat yu ti panakabalin nga agapo sa dilangit. Kalpasan daytoy, impan ni Jesus dagiti adalan na iti ruwar iti syudad. Ididimteng ijay Betania, ingato na dagiti ima na sana binindisyonan ida. Iti binindisyonan na ida, pimanaw iti imatang daket na yulis sa dilangit. Nagdaydayaw da ken kuana ket nagsublida asiraragsak ijay Jerusalem. Kanayon nga adda iti tiyempo nga agdaydayaw ti Dios. Pampanunot. Natibker anamnama iti
kasungani ti parparawpaw a pammati. Mamati iti napasingkedan a kinapudno a dumteng ti panung katungpal na. Ni Maria ti ina ti maiparbeng nga inanama. Ipapati tayo kadi ti sumurot kadagiti galad nga awan pagkurangan na ken si papakumbaba nga iparangarang ti dinatulawan a puso ni Maria. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakim mo, dito'y dagaakas sa dilangit. Itdem kadakamtal daw dito, iti kanan mi ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi akasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan ng manugot ti sulisog, isalakan na kami katidakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos tadaken ka. Sikatin ang gasatan ka digiti amin nga babae, kit nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo, ni Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos tadaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, kit nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo, ni Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos tadaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, kit nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo, ni Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos tadaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amin nga babae, kit nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo, ni Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos tadaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amin na babae, kit nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo, ni Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos tadaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amin na babae, kit nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo, ni Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos tadaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amin na babae, kit nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo, ni Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos tadaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amin na babae, kit nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo, ni Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos tadaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amin na babae, kit nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo, ni Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos tadaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amin na babae, kit nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo, ni Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamat itaken nanawin nga ngawan inggana. Amen. O Jesus ko, pakawanem dagiti basbasol mi. Ispal na kanta po sa dimpyerno. Turong mo amin nakararwas sa dilangit, nang nangruna ti makasapul unay ti kaasim. Ti may katlo ang nagloryaan na misteryo, ti uulog ti Espiritu Santo kadagiti apostoles. Ididumteng ti aldaw ti Pentecostes, na urnong da amin iti maysa a lugar,
Pagamuan, nakangegda iti danarudor ang nagapu sa dilangit. Kasla ungor tinapigsa nga angin, anang punno iti entero abalay nga ayanda. Nakakita da kadagiti sinandila nga apoy, ang nagwaras ken saggaysa ang nagdisso, iti tunggal may sa kadagiti adda sadyay. Iti kasta, napnuda amin iti Espiritu Santo, ket nang rugida ngagsao, iti naduma-duma a pagsasao, kas inted ti Espiritu kadakwada. Adda kadagiti religyoso at tao nga agnanaed ijay Jerusalem, ang naggapu iti naduma-duma a pagilian ditoy lubong. Idi mangegda ti danarudor, nagsasangpet ti adu at tao. Nasdaaw amin tanang ngegda ida ngagsasao, kadagiti bukod da a pagsasao. Gapu iti napalalo asid daaw da, kinonada. Saan aya at taga Galilea dagitoy at tao? Pampanunot. Nakikaisa ni Maria iti karkararag dagiti apostoles, iti panagdawat da iti Diyos, tapno ibukbuk na ti Espiritu Santo, iti iglesia, akas inkari ni Hesu Kristo. At dakadi panangaylais tayo iti simbaan, ket iyad adayo tayo ti bagi tayo, wenno agkarkararag tayo kadi para iti baro ayo ulog ti Espiritu Santo, ket si kakaysa tayo iti karkararag ni Maria. At dakadi panaki pagkararag ken panakipaset tayo, iti napabaro nga iglesia, babaen kadagiti sisa. Amami nga da sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kada kamtel daw dito, iti kanen mi ti patinayan ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi akasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka iti grasya, ni Apo Diyos ti addaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, tanenggasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka iti grasya, ni Apo Diyos ti addaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, tanenggasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka iti grasya, ni Apo Diyos ti addaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin na babae, tinenggasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka iti grasya, ni Apo Diyos ti addaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin na babae, tinenggasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka iti grasya, ni Apo Diyos ti addaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin na babae, tanenggasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka iti grasya, ni Apo Diyos ti addaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin na babae, tanenggasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka iti grasya, ni Apo Diyos ti addaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin na babae, tanenggasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka iti grasya, ni Apo Diyos ti addaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin na babae, tanenggasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus.
Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami managbasol. Itaken ton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka iti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinaing kasatan kadagiti amin na babai, tanaing kasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami managbasol. Itaken ton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka iti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinaing kasatan kadagiti amin na babai, tanaing kasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami managbasol. Itaken ton oras, ti papatay mi. Amen. Gloria iti Ama, ken iti Anak, ken iti Espiritu Santo. Kas idi po nga na ikastamat itaken tagnanayon nga wan inggana. Amen. O Jesus ko, pakawanem dagiti basbasol mi, isalakan na kami iti apoy sa impyerno. Iturong mo sa dilangit amin nakarawan, nang nangruna dagiti makasapol unay iti asin. Ti maikapat nga gloryaan na misteryo. Ti panakaiyuli ni Berhen Santa Maria. Kinuna ni Maria, ti pusok idaydayaw ti Apo, ket agragsak ti karuruwa, gapu ti Diyos, mangisalakan kanyak. Tanalagipnak, siyak ananumo nga adipen na, ket manipod ita. Awagan dakto ang nagasat, dagiti amin at tao, gabu kadagiti na indaklan, abambanag, ngay naramid, kanyak, ti manakabalin amin a Diyos. Nasantuan tinagan na, kaasyan dagiti agbuteng kengkwana, manipod iti may isa kapututan, gingga, kadagiti sumaruno. Inparang na ti panakabalin amin at akyagda, ket winarawara na dagiti natangsit at tao, ken amin nga gandat da. Nikkat na dagiti manakabalin ari ti trono da, ket intanok na dagiti nanumo. Pinenek dagiti mabisin a dagiti agkakaimbag, pinagtalaw na nga ima-ima dagiti nababaknang. Tinungpal na ti Karina kadagiti amma tayo, tinulungan na ti Israel nga adipen na, ket nalagip na akasya ni Abraham, ket ti aming nga kapatutan na iti agnanayon. Pampanunot, lagipem ti kabibiyag, anainggasatan a Birhen Maria, ken dagiti galad a sibubuslon, masarakan iti panagbiag na. Iti kankanayon a panagbirbirok na, iti Diyos iti amin abanbanag, agtalina et tinapudno agingga ken patay, na iyuli as si babagi si kararuana sa dilangit. Napudno tayo kadi ken Apo Jesus, akas may nga anak ti inana, ket kankanain laeng nga agkamkamang tayo. Tinainaan nga pangibabaet, ti di natuluan a puso na. Amami nga adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, duteng kumatipagarian, matungpal kumatinakem mo'y, dito'y dagaa kas sa dilangit. Itdem kada kamtel daw ditoy, ti kanen mi ti patinayan ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi. Karagiti nakabasul kada kami. Di nakamet baybayan, ngumanugot ti sulisog, isalakan na kam ketidakes. Amen. Ave Maria, napuno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adakeng ka, sikat tinainggasatan ka dagiti amin na babae, tinainggasatan ti bunga ti tiyan mo, ani Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itaken ton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napuno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adakeng ka, sikat tinainggasatan kadagiti amin nga babae, tinainggasatan iti bunga ti tiyan mo, ani Hapo. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itaken ton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napuno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adakeng ka, sikat tinainggasatan kadagiti amin a babae, tinainggasatan ti bunga ti tiyan mo, ani Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itaken ton oras, ti papatay mi. Amen.
Ave Maria, na puno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaking ka, sikati na ingasatan kadagiti amin na babae, ta na ingasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itakin ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, na puno ka ti grasya, ti Diyos ti adaking ka, sikati na ingasatan kadagiti amin na babae, na bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itakin ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, na puno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaking ka, sikati na ingasatan kadagiti amin na babae, ta na ingasatan iti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itakin ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, na puno ka ti grasya, ti Diyos ti adaking ka, sikati na ingasatan kadagiti amin na babae, ta na ingasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itakin ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, na puno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaking ka, sikati na ingasatan kadagiti amin na babae, ti na ingasatan ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itakin ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, na puno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaking ka, sikati na ingasatan kadagiti amin na babae, ta na ingasatan iti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itakin ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria iti Ma, ken iti Anak, ken iti Espiritu Santo. Kas idi po nga na ikastamat itakin tagnanayon nga awan inggana. Amen. O Jesus ko, pakawanem dagiti basbasol mi, isalakan na kami ti apoy sa ti imperno. Turong nakararwa sa dilangit, nang nangruna ti makasapul, ti kaasin. Ti may kalima na gloryaan na misteryo, ti panakabalangat ni Birhen Santa Maria. Nagparang iti langit ti sabali ang nakakaskas daw a pagilasinan. At da babae ang nagkawes iti init, ken agtugtugaw ang naisaad dagiti dapan na iti bulan. Iti ulo na at da korona, a binukel ti 12 ket 2 a bitwen. Panpanunot. Nagtanok ti pamadayaw ng empaay ti nasantuan at Trinidad, iti nainggasatan a Birhen Santa Maria sa dilangit. Ti panakabalangat na arena ti langit ken daga. Reyna ti amin a puso. No kastoy ti pamadayaw nga impaay ken kuana ti Dios. Adakad pay sa bali anam namaen tayo nga agpaay kada tayo akan kanayon nga agkamkamang ken si tatalek ti panangayuan ken panangsalaknib. Ti dinatulawan a puso na. Amami nga dat sa dilangit, madadayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinake mo, titidaga akas sa dilangit. Itdem kada kamtel daw ditoy, ti kanen mi ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi. Karagiti nakabasol kada kami. Di na kamet baybayan nga manugot ti sulisog, salakan na kami tetidakes. Amen. Ave Maria, nukati grasya, niya po Diyos te dakeng ka, sikatin nagasatan kadagati aming nga babae, kanagasatan metibungay tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, nukati grasya, niya po Diyos te dakeng ka, sikatin nagasatan kadagati aming nga babae, kanagasatan metibungay tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, nukati grasya, niya po Diyos te dakeng ka, sikatin nagasatan kadagati aming nga babae, kanagasatan metibungay tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, nukati grasya, niya po Diyos te dakeng ka,
sikatin nagasatan kadagati amay nga babay, ken nagasatan metibuay tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbaso. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ko ti grasya, niya po Diyos tadakeng ka, sikatin nagasatan kadagati amay nga babay, ken nagasatan metibuay tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbaso. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ko ti grasya, niya po Diyos tadakeng ka, sikating nagasatan kadagati amay nga babay, ken nagasatan metibuay tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbaso. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ko ti grasya, niya po Diyos tadakeng ka, sikating nagasatan kadagati amay nga babay, ken nagasatan metibuay tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbaso. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ko ti grasya, niya po Diyos tadakeng ka, sikating nagasatan kadagati amay nga babay, ken nagasatan metibuay tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbaso. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ko ti grasya, niya po Diyos tadakeng ka, sikating nagasatan kadagati amay nga babay, ken nagasatan metibuay tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbaso. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ko ti grasya, niya po Diyos tadakeng ka, sikating nagasatan kadagati amay nga babay, ken nagasatan metibuay tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbaso. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos, Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kas idi po nga na kastamet itaken tagnayon nga wan inggana. Amen. Amen. O Jesus ko, pakawanem dagiti basbasol mi, ispala na kam tapol sa dinferno. Iturong mo amin nakararwas sa dilangit, nang nanunat ti makasapol, unay ti kaasim. Salve Reina, ina ti kaasi, biag samit ken inanamami. Salve sikat kararagan mi, da kami ang napagtalaw nga anak ni Eva. Agpakpakasi kam ken ka sumasainek, nagsangsangit dito'y badaga a pagluluwaan. Alam mo makatek mi, italiw mo kadakam, dagita matam ama ng asi, ket intun malpas daytoy a pamagtalaw, ipakitam to kadakam ni Jesus, anang gasatan abunga ti tiyan mo. O manangaasi, o manakem, unasamit a Birhen Maria. Ikakaasi na kami, Santa nga ina ti Diyos. Tapno may kari kami kadagitin karkari ni Apo mi Aso Kristo. Kumararag tayo. O Diyos, babaen ti panagbiag, ipapatay ken panagungar ti bugbugtong anak mo. Ingunudan na kami kadagiti gunat, yagnanayon a panakaisalakan. Ipaay mo kadi ababaen ti panagpanpanunod mi, kadagiti misteryo pinasantuan unay a rosaryo. Tuladen mi dagiti linaon da, ket magunod mi dagiting karida, gapumet laeng ken Kristo nga Apo mi. Amen. Letanya ken Birhen Santa Maria. Apo kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kristumi kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Heso Kristo denggen na kami. Heso Kristo, denggen na kami. Heso Kristo timuden na kami. Heso Kristo, timuden na kami. Diyos Ama anay langitan. Kaasyan na kami. Diyos Anak anang isalakan ti lubong. Kaasyan na kami. Diyos Espiritu Santo. Kaasyan na kami. Nasantuan unay at Trinidad amay may salaeng a Diyos. Kaasyan na kami. Santa Maria. Ikakaasi na kami. Santa ngay na ti Diyos. Ikakaasi na kami. Santa Birhen dagiti Birhen. Ikakaasi na kami. Ina ni Kristo. Ikakaasi na kami. Ina tinadyosan a grasya. Ikakaasi na kami. Ina anadalus unay. Ikakaasi na kami. Ina anatepel unay. Ikakaasi na kami. Ina adiket na anano. Ikakaasi na kami. Ina adiket na tulawan. Ikakaasi na kami. Ina nga imakulada. Ikakaasi na kami. Ina anadungo.
ikakaasi na kami. Ina anakaskas daaw, Ikakaasi na kami. inati na imbag apatigmaan, Ikakaasi na kami. inati na marswa, Ikakaasi na kami. inati ng isalakan, Ikakaasi na kami. inati iglesia, Ikakaasi na kami. birhen anapnuhan panunot, Ikakaasi na kami. birhen apagtamdan, Ikakaasi na kami. birhen adaw dayawen, Ikakaasi na kami. birhen aman nakabalin, Ikakaasi na kami. birhen aman nangaasi, Ikakaasi na kami. birhen apagkamatalkan, Ikakaasi na kami. pagsarmingan tilinteg, Ikakaasi na kami. trono ti sirib, Ikakaasi na kami. puon ti ragsakmi, Ikakaasi na kami. baso an espirituan, Ikakaasi na kami. baso ti dayaw, Ikakaasi na kami. baso ti naisang sangayan a debosyon, Ikakaasi na kami. rosa anay langitan, Ikakaasi na kami. torre ni David, Ikakaasi na kami. torre a marfil, Ikakaasi na kami. balay a balitok, Ikakaasi na kami. lakasa ti tulag, Ikakaasi na kami. ruwangan ti langit, Ikakaasi na kami. bitwen ti agsapa, Ikakaasi na kami. piadag iti masaksakit, Ikakaasi na kami. taklin dagiti managbasol, Ikakaasi na kami. liliwa dagiti naladingit, Ikakaasi na kami. tulong dagiti kristyano, Ikakaasi na kami. reyna dagiti anghel, Ikakaasi na kami. reyna dagiti patriarka, Ikakaasi na kami. reyna dagiti profeta, Ikakaasi na kami. reyna dagiti apostoles, Ikakaasi na kami. reyna dagiti martir, Ikakaasi na kami. reyna dagiti konfesor, Ikakaasi na kami. reyna dagiti birhen, Ikakaasi na kami. reyna dagiti amin sa santo, Ikakaasi na kami. reyna adina itao, adina mulitan ti basol atawit, Ikakaasi na kami. reyna anayuli sa dilangit, Ikakaasi na kami. reyna tinasantuan a rosaryo, Ikakaasi na kami. reyna ti pamilya, Ikakaasi na kami. reyna ti kapya, Ikakaasi na kami. kordero ti Diyos a may kat karagiti basbasol ti lubong, Ispalan na kamapo. kordero ti Diyos a may kat karagiti basbasol ti lubong, Indengan na kamapo. kordero ti Diyos a may kat karagiti basbasol ti lubong, Kasya na kamapo. kararag ti pamilya. Apo Diyos, sika ti pagtaudan ti amin a pamilya, dito'y daga ken sa dilangit. Babaen ken Jesucristo nga anak mo, anay pasngay babaen iti babae, ken Espiritu Santo agubwayan ti na Diyosan nga ayat. Ipaay mo kadi atunggal pamilya dito'y daga, ket agbalin apudno a pagtaingan, ti ayat ken biag, para iti sumaruno a kapututan. Aramidem a babaen iti grasyam, may dalan iti umiso amin a pampanunot, ken ararami dagiti naasawaan. Agpaay iti pagimbagan iti pamilyada, ken iti amin a pampamilya iti sangalubungan. Itdem a masarakan dagiti agtutubo, iti pamilya tinatipker a panarabay, akas mayan natop iti dayaw ti tao, ken iti panagdakkelda, iti kinapudno ken ayat. Ipaay mo a babae iti ayat, a pinapigsa ti grasya ti sakramento ti matrimonyo, pasingkeden na a nabibileg, ngimiti amin na pagkapsutan ken pakasuutan, ano dadduma, masapul a mapadas dagiti pamilya. Babaen iti panangibaba ti nasantuan na pamilya ti Nazaret, aramidem a nabunga ti iglesia, iti sangalubungan a misyon na, iti pamilya, babaen iti pamilya. Dawaten mi dagitoy babaen ken Kristo nga apumi, isu adalan, pudno ken biag ti agnanayon nga awan tinggana. Amen. Ikakaasi na kami santa ngay na ti Dios, kadagitin karkari ni apumi a Jesucristo, mangibaon ka apo, iti nasisingpet ngagserbi ti iglesia. tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen.